sederhana bro, cuman pakai dinamo sama linden, berjalan lancar, menghidupi keluarga. Harganya berapa ini mesin Pak Nyono? 2.500.000 setengah. 2.500.000 setengah. Oh. Awetnya bisa berapa tahun kalau dipakai? Selamanya. Oh, selamanya ya. Awas lo, jebret lo. Tak guyu lagi loh. Harganya 2.500.000 bro. Cuman ya ini harus satu persatu lubang harus dicopot, terus dimasukin lagi lepas gitu. Per ini apa itu? Per blok itu berapa harganya Pak Nyono? 5.000 rupiah? 25.000 ya. 25.000 belum penghasilannya. Dan dia itu sehari dapat 2. Muter terus. Sehari semalam berdiri terus dia bro. Oh. Awas, nyonyor lagi ntar. Itu harus ditekan bro, kalau nggak ditekan kayunya dia lompat-lompat ke atas, bahaya, gencet tangan bisa melambung tangannya, pijit langsungan. Lubang bolong-bolong. Oh.